Wow, ada mainan teman-teman. Wih, ada keranjangnya juga nih teman-teman. Wow, mainannya sangat berlumpur teman-teman. Nah, sekarang mainannya kita kumpulkan ya teman-teman. Wih, sangat berlumpur teman-teman. Nah, sekarang mainannya kita masukkan ke keranjang ya teman-teman. Setelah mainannya terkumpul, baru kita cari air bersihnya. Wah, sangat berlumpur mainannya teman-teman. Ini dia, wow. Mainannya sangat besar-besar ini teman-teman. Wow, ini sangat panjang. Wah, tinggal satu lagi. Wah, tinggal satu ini bersih ya teman-teman. Nah, yang bersih kita biarkan di sini. Sekarang kita cuci mainan yang kotor ya teman-teman. Wah, ini dia air bersihnya teman-teman. Sekarang air bersihnya sudah ada ya teman-teman. Nah, sekarang kita bersihkan mainannya. Wow, sangat berlumpur teman-teman. Wah, ternyata ini mobil balap teman-teman. Nah, kita taruh di sini ya teman-teman. Nah, selanjutnya mainan super keren warna merah. Wow, keren keren. Wah, rupanya ini tembak-tembakan teman-teman. Wah, selanjutnya, wow, merah putih. Wah, ini mobil pemadam kebakaran. Nah, selanjutnya, wow, mobil balap lagi teman-teman. Wah, mainannya sudah bersih nih teman-teman. Nah, selanjutnya, wow, ini speedboat teman-teman. Wow, warna merah, keren keren. Selanjutnya, mobil dinas perhubungan. Wah, warna putih biru. Wow, ada kereta trail teman-teman. Nah, ini yang terakhir ya teman-teman. Ini mobil truk tambang teman-teman. Sekarang mainannya sudah bersih ya teman-teman. Nah, sampai jumpa di video selanjutnya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe.